Ewe, my people, this lady don fall out for Enogie, Don Prince and other people wey e be say Lady Monica don ever help for social media. E say dem be ungrateful human being. Welcome back to React to Aproko Matters. If na your first time of coming across my YouTube channel, please hit the subscribe button. If na my Facebook page, hit the follow button. As you do so, may Jehovah bless una. My people, dem say wahala no dey finish. This very lady don come outside to come join Monica say wetin some people dey do Monica for social media, e no dey nice. Upon know everything wey Monica don ever do for Enogie, even Don Prince and other people wey e be say dem come dey saga Iyeki today, Monica don help a lot of them. E say remember how Monica take open platform, take say make e fans donate for Enogie. Upon know everything, Enogie come dey give am gbas gbos. My people, social media, there is no friendship. Why? Because na wetin carry A come social media, na im carry B come. So they two dey look for the same thing. That's the money. Dem no dey know friend o if saga don come. Una just take one o, one. Una dey beat am, dey beat am, dey beat am every time. So the pikin wey that woman born, na say no be her own. Una wickedness, ne? E dey smell. Una come beg her, she go settle with una. Una come close to her. Na that be wetin dey pain me pass inside. Una come close to her. Una dey greet. Everything, if una need help, una go meet her. Because me, I never hear say she come for una o, come ask for help. Na so so una dey talk, una go meet her for help. I no talk say she come, but she come dey give, she come build house for una, she come give una million million so. But una talk say una go dey meet her for help. I know say she dey use her platform take dey raise money for some of una. Some of una, if una born or una wife born, she dey help. But small thing go happen, mosquito go bite una for inside house. Una come fight that woman. Why? She no come dey tell una say the pikin wey una born, no be una born am. But her own, una say no be she born am. Two friends quarrel. This one tell this one, the other one tell the other one. But una take wetin one talk, dey take am take dey beat the other one ever since. Yeah. Eye egbe ma be suwa. Where this thing una dey do, e no good. Say this, that woman son, if that boy grow up, she fit see this video. So till the woman go out, she go carry juju come swear. Normally, she say she no go carry juju. She see as una dey draw her. She say na church she dey go for years o. Wa ya mu ebo, ya mu ebo. See am, omo, person wey even help the woman carry the juju, wey tell am say, "Mama, go this place, this place dey good." E come tell am say, "Video am." Na that one come still come out later, after dem don dey quarrel, say na fake juju she go swear. Una mind no too bad. Make una talk true. Una no wicked. This same person, she help the same person o. This same person. When the person wife born, na so she help. The person mama dey for problem. Ona tie. She open Facebook, call people that donated money for this guy. The boy mama, he almost enter prison. They drive the woman comot for house because the guy no get house. This lady help this guy. They donated money for this guy, more than 3 million naira. E never too tey. This guy come out. He saw this woman. The worst part, he and his wife. Na dem insult this woman. When the wife born, na foodstuff. Na so the woman lovers, dem dey send this boy something. Something, get something o, money. But in follow the wetin dem do. Ha! Dem draw this woman come out. Dem slap her. Dem throw the woman stone. Dem say she no go fit do anything. The worst part of it, una know wetin dem talk? Dem say the money was just 270 something thousand naira. This bobo come forget say that night people dey send money for e account. His sister dey confirm am from Africa. Na he come take him mouth confirm am how much wey don enter the account. He no know say people don go cut that video keep. Later he say dem no do anything for am. Na so people wey donate money for this guy. Me, I no donate o. I no fit talk say brother donate for you. Okay, no, he ma donate in eh, brother. Dem come come and dem come dey swear for this boy. You think say that swear na just Facebook? No, no be you and presenter, so they're sorry for you and your mom. Say okay, that mind wey they get, they want pity for you, they donated. That one come pass. See the latest one now. That one, his wife just born o, just few weeks back, maybe 2 weeks now, be 3 weeks. Now his wife born. Although wetin happen between her and that one, no be the lady cause am o. He say na that one lovers wey dey follow that one for Facebook. Say na he carry e page. He say because say the lady no talk put. Why he say make e take talk put? He ask you question. He ask the other one, you judge. The other one judge. That one say no be carry your page. Make he carry cane go beat that one for us. Abi make he go kill am. He say no be carry. Okay, make una forget matter. She rest. You dey look for somewhere to insult this woman ever since, Don Prince. Your wife born. This lady came out, she celebrated you and your wife. Wetin you do? I surprised when I hear your video yesterday. Yesterday night, so sleep dey catch me. I been want do this video yesterday night. I say, God, na so humans be. Una too wicked. Human being, una too wicked. Don Prince come out. He come that same thing wey others dey talk ever since. Don Prince come dey tell this woman, eh, na so. Na he direct o. Everybody know where you dey talk dey go. Yeah, una children go wake up. You carry cutlass, dey tell una say, come show me my papa. Come show me my papa. When the matter come that time, she say, make una give her. Make una give her. But the one you want do now worse. But the lady no find your trouble. The lady no insult you. Your wife born. I wish she dey vex for you. She no go celebrate you. You just come out. Na view you come find reach like that. Even her friend wey you carry join her, na both of them dey quarrel. Yes, she talk to you. You no come see any topic again. Wetin you go teach people for that country where you dey, France where you dey? They not nothing to tell people say e dey happen for France. Why business so saga saga now dey saga? Una no dey do any other thing. See am now, the rest of them, they wan come see join you now. Go dey uproot things wey don fit happen past. Wetin the lady talk say she no go swear put, una push her make she go swear. She come go swear. She come go carry big juju. She come swear. Why una no wait make juju work? Na be juju. Una fit quarrel say make she go bring this thing, come make she go do DNA. Na papa marry her. Na brother marry her. Ekwe muwa. Dete ekwe muwa ya because why me wina? I wina kpero. Iya we that oga me problem oga mere mana me problem me we me problem owe. But that brother, you wey dey donate money for, brother, na your problem na big pass. Ask me why. Na Germany I dey. You go get four children, brother, for Germany. They never give you your paper. Brother, ya kpunwe susu. Ahinya ya kpunwe susu. Ya gwele ni no uwe. Four children. And twins come still dey for inside though. Germans, they no bless you with paper. Brother, call. Do you collect money for Facebook? You say make they donate money for you. How much you say they donate for you last time? If I'm not mistaken, maybe 4,000 euro. I be 3,000. I no know. I no want come lie put. They donate money for you. Say na for paper. For Germany. You know say people wey dey for Germany. Eh? I wish as you dey do for Facebook, they want really put you for problem, especially me. So I for do am because of that your video where you take talk say German say make you come pay money for paper. Where Germans for dey collect money for paper? You for come tell German say they say make you come pay thousands of euro, make you come take collect paper. Nobody dey pay money for paper for Germany. If you go there, the money wey you go pay, E no reach 200 euro, especially you as you no dey work so, because you no dey work. Na Germans dey take care of you and your family. You no dey pay anything. Nothing. 0 euro na you go pay as you no dey work. Who you wan tell? You wan tell me the road wey I don pass? How many years ago? 19 years ago. Now you wan come dey tell me today. People dey wey dey pass that road, you go collect thousands of euro for people hand. That thing, you fit get problem with that thing. But not everybody get bad mind like you. I know say if na you, na that your colleague na do am, you for look for all means to go report am to state, go submit that video to them. As your mind bad reach, time never reach una take leave that woman. I just sorry for una life. See the Ishans. Coming to the Ishan people, they go dey beat that woman. They say they no dey fight Ishan people. They say Ishan people no dey do saga. They no dey saga themselves. My people, I beg, make una answer me this question. This woman, eh? Na her husband na Ishan man, and the woman na Benin. I beg, go those children. Na which tribe they be? They be Benin. The children wey this man born for her Ishan husband, they be Benin, abi they be Ishan? They go insult that woman, insult her children. What a pity. That man pay that woman dowry, you know. Una no dey shame. The worst part of it. Worst, worst, your work, but way. These people, they prefer to go carry the person wey the whole community swear for. Wey they tell say, "Oh man, now, make una no buy for this person hand. This person no go buy for una hand. Make una no enter this person house. This person no go enter una house." The person wey insult their papa, they go dey lick the person nyash. They prefer that one. Just like Barnabas and Jesus. They ask them which one I want choose. They said, "Barnabas." Na so be this woman. Oh, una life. You dey ask why your paper never come out. See some of una dey ask for something. Person wey dey swear for one dada muju. Wa wo wa wo yeki. Hey, hey. Agbo ko yeki obi ye me. But ekene matter yewo. Tai. If una dey do presenting work, something happen for Facebook, talk your own, let her talk her own. Not to say the way she take talk put, you no like am, because of that one you wan come saga her. Is that your business? Say as you dey now, you come carry my matter, somebody come report me to you. I no be presenter. You come dey talk, you come talk that matter. I get the right to come and come tell you say, "Brother, oya gbuwe, sister, they iva bola wegbe." I get the right to come out, come still talk my, or at least before they go break, you go see reach 10 people wey go see one and say, "Ah, that woman wey they talk about, she don come and come talk her own part o." No, una no go do am like that. Everybody go talk for matter. Una go take am, but if that woman talk for matter, una say the way she take talk put na lie. Even though make she talk true, una no dey accept am. Una just hate somebody for nothing. Okay, she's forming fake life.